Galati bung 6. Nan thilrit phurh bawm aw uh. Ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhat khat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah, nanmah sung ih a thlarau mi deuh pawl in lamzin dikah hruaikir uh. Cuti nan tuah tikah thinnemnak thawn nan tuah pei. Cule nanmah lala khal cuih sualnak ih tla ve pang lo dingin ralring uh. Pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw uhla, cuticun Khrih ih daan cu nan kimter ding. Mi pakhatkhat zianghman a si lem lo nain mi ngai zet ih a ruat awtu cu amah le amah a bum aw a si. Zozo khal nanmah ih ziaza cio parah thuṭhen aw ding nan si. A ṭha asile midang ih nundan thawn tahṭhim awk ṭul rero loin nanmahte nan lung a hmui ding. Ziangahtile zokhal mah ih thil ciar an phur fingfing ding a si. Pathian thu zirh cia a simi in thil ṭha a comi pawl cu amah a zirhtu kha hlawm ve seh. Nangmah le nangmah bum aw hlah. Zokhal in Pathian an dekcok thei lo. Milai cun an tuhmi vek cekci in an khawm ding. Tisa duhnak ih a tuhtu cun thihnak a khawm ding. Thlarau duhnak ih a tuhtu cun kumkhua nunnak a khawm ding. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo te ih kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawm ding a si. Curuangah a remcaan tik poh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uhsi. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uhsi. A netnak thucah. Hi cakuat hi nan hnenah keimah kut rori in ka ngan ih cafang tum zetzet in ka ngan hi rak zohhnik uh. Nan serhtan uh, tiah a lo hnek rerotu pawl cu a lenglam thil par ih a uar awtu le a porh awtu an si. Cuti ih an tinak cu ziang dang ruangah a si lo, Khrih thinglamtah ruang ih hremnak an tuar ngam lo ruangah a si. A ngaingai ti ahcun serhtannak a thluntu pawl lala hman in daan cu an thlun cuang lo. Nan serhtanter an lo duhnak cu serh nan tan ruangah taksa lam in anmah thluntu nan can ruang ih an uar awk theinak dingah a si. Kei hrangah cun kan Bawipa Jesuh Khrih thinglamtahnak siar lo uar ding dang zianghman ka nei lo. Ziangahtile Khrih thinglamtah ruangah leilung hi ka hrangah khenbet a si zo ih kei khal leilung hrangah khenbet ka si ve. Mi pakhatkhat serhtanmi a si le si lo cu a thupi lo. A thupimi cu siamtharmi sinak kha a si. Cuih thu nitin tein a nuncihtu pawl cu Pathian daihnak le zaangfahnak cohram hai seh. Pathian ih minung zate hnen khalah um hram seh. A netnak ah ka sim duhmi cu zohman in hnaihnoknak i pe nawn hlah hai seh, ziangahtile ka taksa par ih hmasi a ummi hin Jesuh ih sal ka sinak a langter zo. Ka u le ka nau tla, Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan hnenah um hram seh. Amen.